Cengsi kardom kadu kawe kar British 2.0 YouTube channel long kilangara do ana first time la pen pini nani teman so video long nang ki wan pila bangke kar biang long ala sakuri kawe tum edon pen suri photangka ake hai tar tuliram ro hanga hin pen ron ponekpo la so puthak si pini nali tum aphan la so video long ang ton pen detail salam nang khan pechini ponekpo la sinali tum la so YouTube channel subscribe krilang putak subscribe ikon la pen video nali tum share ponigon Tante non la suri potangka koson si kelong dunjima la so puthak le pathek pen la so video long lang polonang la pen che than polon Tante non pathek pen che than polonang Karbiang Long Autonomous Council pen suri potangka edon pen kipi ponji pula so details le la pen dake tokpon alam theni li nang than pechini ponik po je koma tumsi labang so suri photangka kilongjima la pen koson si kilongjima koson si ka apply ningji la pen documents copy pi sikinangji la so details ni linali tumhanang than pechini ponik po la pen la dake tokpon alam the labang kala sono the chief executive member CEM of Karbiang Long Autonomous Council ki hai sir tuliram rohang ahin pes tamida si scheme announce polo scheme men bangdak than pon pelang mate peklang pon pelang la pen alangli ipu pon alam the bang la sono suri potangka la bangke adontin Karbiang Long aratum long execusi pupon lo la pen la bang so scheme fandak eligibility la bangke la sono kachinda mateng prote household in Karbiang Long district with no employee members la pen household mate la arong ahem la bangke Karbiang Long arlu si kidoklung abang pu mate abang fit mate ahem nang pu lapen must be resident in Karbiang Long through recruitment lapen Karbiang Long kido abang pu abang fiatum nang pu lapen fruit stami pinangi mate paklang nangji lapen only one application per household in is allowed lapen edon pen kumamen ben si ka apply dun jima la so amenan si apply dun long chotji lapen documents required labang kela sono likely mate ladak bang fix pon pelang stami dake top pona ting pulote proof of resident labang ke voter ID Aadhaar card ration card donang po lapen income lapen unemployment certificate issued by local authority lapen bank account details lapen recent passport size photo lata lahaita nang tahai stami exactly lahai nang vexi pubang ke nilihin pen stami puthek tilang lapen dak official notification mat update labang ke pipon pela lapen ke apply nengzis tame how to apply pelodang te application form will be available at Karbiang Long Autonomous Council of official website and local council office mate labang ke fix pon pela konane application form kelongji lahai bangke tame dak kachini ponateng polote Karbiang Long Autonomous Council official website long tame long tahai lapen and council office long tame labang so alu bangke long tahai ji lapen submit completed form with the documents nearest Karbiang Long Autonomous Council office mate online portal tame duta hai kali pulte konali tum council long dam penta submit dam meji pusi labang non ko labang ke update long lang tame official update ban da pipon pela lapen application the important updates labang kala sono application start labang ke nan announce pon pelang lapen last date of submission ata announce pon pelang lapen fund transfer labang ke direct transfer tong kpg ne mate direct reading tong ari long tong pajiri ne lapang ke data update long lela lapen this is an official Karbiang Long Autonomous Council scheme. Do not pay any agent to middleman. Keep checking Karbiang Long Autonomous Council official website and local notice board for the latest update. Lapen ladak isi ke tokpon labang kela sono la so scheme jong sivang pelote kalau so jong setangka nang rung pulte nalitum tangka sika isi ka pidun nang ne lapen nalitum la local notice board along stami nalitum lang damik me kalite Karbiang Long official website along stami alang litum pipon data hai jong se update wang lo pelotang te la sila son lo non bang fix update labang ke dak pipon pelang mate official update labang ke stami ake hai sar tuliram rong hangahin pen stami kaning jepon bang kening jepon ikelo lapen komantuar ni ne kipiji lapen schema men koson ni kibiji lata official update bang long lela lapen kipi ponji pu bang ke anta suri fosi pipon po lapen la
sakuri kawe ahem jo lai tom manse labang so suri pho tangka labang ke kipi ponji pusta alang li ningje ponlo ase documents ko copy ni nangji lapen ko sone ka apply ningji lahai bang ke non thang update pipon pelang lapen ko mantu ni ke ron ponji lahai stame update pipon pelang ase non nali tum laki hai sar tuliram rong hang ahin pen kaningje pon alam thele nali tum arju igon lapen penana tum comment long tok dari video bang kecing pun kijut an lang lepol hai coba ma fake pelason tok dari nasi nalitum video lah bang ke kecing pun kijut an lang lupul detail salam lah bang ke nalitum cini pon ikpo nasi non ake hai lah sar tuliram rong hang ahin pen kaning pon alam thele nalitum arju igon lapen lang igon lapen ke urunodoi ki piun ason dasaksi Karbiang Autonomous Council pentaning kanis hiniang mo ya don pin waring amar sai claim clear tum lapen ke tangka poisa ka dore tum ban ke inut pen edon pen suri phok apele ye phanse nil tum Karbiang Autonomous Council pen emethang jongjung solajong kachari ye ajakong laso nil tum che pharang mamlo revenue source pen etum edon pen suri phok piye phan ni tum mathapon mamlo thank you sir non litum tek pon long pota hai lo ake hai sar tuliram rong hang ahin pen kaning pon alam the labang ke lasi ko ana ho khela bang ke nona prang si chini ponik pon pen update ni na litum hana 1p ek ver pon so YouTube channel on nang litum aja da son update tame tek pon long ek pon lasi la so YouTube channel subscribe rilang pon na litum subscribe ingon la pen video na litum share pon ingon tangte dume thakme katu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara du ana fans tame nilhin pen kardom